Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Matrix TV. Kali ini kita akan mencoba untuk mereaksikan satu lagu India, yang mana lagu India ini judulnya Tum Hi Ho, yang di cover oleh sang calon diva kita Reza Official. Tak berlama-lama lagi kita akan mendengarkan gimana suara Reza jika menyanyikan lagu India. Oke, let's go. Tum Hi Ho tuh bisa nggak ya Caya? Menurut saya sih, kalau Reza membawakan sebuah lagu India itu luar biasa, kawan-kawan. Luar biasa. Suaranya itu seorang Nikardila yang menyanyikan sebuah lagu India itu kan memang keren. Keren kan? Itu dia bilang keren. Bagaimana? Keren? Bagus? Bagaimana Kakak Eca nyanyi lagu India? Bagus kan? Bagus. Oke. Sekarang kita akan mendengarkan. Ada suara Eca di belakang. Tuh. Kalau bisa sih, saran saya buat para Reza lover, ketik komentar di bawah sebanyak-banyak mungkin untuk dia mengcover lagu India biar lebih wow lagi. Ada dari jenis musik rock dan pop India. Oke kawan-kawan, kita lanjut lagi. Bagus musiknya, bagus suaranya. Dan anak kecil saya bagus suaranya. Kawan-kawan semua, jika Reza menyanyikan lagu India, saya rasa tingkat kepopulerannya akan lebih tinggi lagi. Kalau banyak yang setuju ya oke aja. Kita bisa request di kolom komentar sebanyak-banyak mungkin biar Reza bisa menyanyikan lagu India apapun itu, judul Tum Hi Ho atau judul yang lain apapun itu, yang pasti masih yang pasti musik genre India, begitu maksudnya. Oke. Dan sekarang kita dengarkan lagi lagu Tum Hi Ho. Sekian dulu review dari saya. Semoga musik ini atau song ini bisa membawa kita semua untuk mensupport Reza dengan lagu India. Dan selanjutnya Oke, dan selanjutnya kita akhiri dulu segmen kali ini. Sampai bertemu lagi di segmen berikutnya. Oke, salam Reza Lovers Indonesia. Reza I Lovers. Dadah. Dadah. Dadah.